Маршалла ду шуьга массаьрга а. Вайн рогӀера цхьаьнакхетар Голландчожан чу йогӀуш йолчу Эйслашкахь хир ду. 2030-чу шарахь Аракхбасахь маьждиг схьадоьллучохь дукха хьеший а, гала вовшахкхетта беркате де хилар. Цул тӀаьхьа цу пхьанна цхьа 500 метр бен гена йоцучу Эйслашкахь Дашлакъан гӀала йо меттахӀоттийна цуьнан тӀаьхьенах болчара. Цхьаъ бен пен бацахь а, вайна кхиам бу-кх и тайпа эсаллин хӀолламаш юхаметтахӀиттор. 2030-чу шарахь аьхка, кхуза и белхаш бечу хенахь вай съёмочный тоба а хилира материал йоккхуш. Вай кхуза хьаладаьхкина цхьа кӀира а ду. ТӀаккха оккхуза я тӀулг лело хала делахь а, я гӀала хьале гӀерташ дохкуш ду, вай дайх йисина гӀала ю хӀара. ТӀаккха галай тайпанах болу вежарий, боцурш хьа а богӀуш, кхуза куьг а тухуш, кхуза гӀо а деш, хаза нехан санна доккха дакъа а лоцуш, тхуна гӀо деш бу кхузахь. ТӀаккха яра вай истори ю вай, вай Нохчийчу вай истори лар ца йича, вай истори ларъян кхин саг а вац. ТӀаккха дехьара махкара, сехьа махкара берш вай истори ларъян вайна саг а вогӀу вац. Дела реза хила, Дала диканца бекхам бойла алалург дара вайна. ТӀаккха цхьа мало а йоцуш, хьабаьхкинарш хаза нехан санна къахьоьгуш бу кхуза. ТӀаккха цхьа кхуза алапа хӀоттиний, я иштта цхьа баьхкина бац кхуза нах хьала, Делан шен дуьхьа хьала а богӀуш. Вай дайх дисина долуш дерг дац, иза восстановить дан гӀерташ, кхуза хьадаккха гӀерташ, кхуза марзо а йолуш, кхуза чам а болуш, иштта хьа а догӀуш, къахьоьгуш ду-кх вай Дала мукъалахь, Делан шен дуьхьа. Масех кӀира хан эшна кху гӀалана гонахий дӀацӀанъян. Ткъех жимстаг де буьйсий а ца лоьруш, къахьегаре терра исбаьхьа битаме еана го ламан хӀусам. Тахана Дашлакъан тӀаьхьенах волчу Ӏелица кхуза даьхкина хьийзаш вай а ду. ТӀевирзина къахьегча хуьлуш болчу хиламан тоьшаллаш гойтуш. Де дийне даларца денлуш долчу вайн лаьмнаша сапаргӀат лело, кхузара дӀабохош хиллачеран сатийсам денбала гӀерта-кх олий. 100 шо герга хан ялехь а, царна деза хеттинарг деза а хеташ, цара лийринарг лара а гӀерташ схьайогӀуш йолчу тӀаьхьено эс даха до абаде яларх. ГӀала вай де да Дашлакъа. Цо йина ю я гӀала дуьххьара. Дашлакъа я гӀала олуш. ЦӀе а йолуш хилла, цул тӀаьхьа дӀаваьллачул тӀаьхьа вай деда Хьажа-Ӏела а, цуьнан ваша а, иша хилла кху чу Ӏаш, Хьажа-Ӏели иша кхузара цӀе дӀабохийна. Кхузара дӀабигна бу, кхо этаж йолуш хилла яра, юха шен кӀентий кхиа ма кхиънехь, тулкума а, хьаба гена хиллехь муха а. ТӀаккха тӀе цхьа этаж хьа а яьккхина, улле шен цхьа кӀантана бахам а бина, цу метте шен цхьа кӀант охьахаавина цо. Иштта вай цӀе дӀадохийначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа кхин кхуза хьалава а, дӀа а, хьа а аьтту а ца баьлла. ХӀинца цу тӀехьа болуш бу-кх и пен, буй? Бу, и пен а болуш бу, кхо ога долуш ду, цхьа ога ош дӀа жима. Чукхеттара иза, хьацӀанвеш иштта иза дина, и важа вай деде вешин хилла меттиг ша ма-ярра лаьттачу чу а кхетта. Яра иштта ах ала мега долуш, иштта херсан яра яра, иштта цу тӀера хьала. Иштта новкъа нацӀара хӀума дӀа а яьккхина, ша хиллачиг ша ма-ярра, иштта хьалйина ю кхера. Дашлакъа. Ши шо, хӀинца ши шо кхаьчна кхера, юха йина, юха хьан меттахӀоттийна. Уьш сан цхьанна ницкъ кхочуш бацара, болх бан, иштта чукхетта, тӀулг-хӀума а латта юкъе яхна, иштта онда ницкъ еш хьал дара, иштта яра болх бан тӀаьхьа яккха воллара аьлла, иштта дайъийн меттиг юха. ЦӀе воллара аьлла иштта, гергарчу нахе а, накъосташка а, Хьажа-Ӏели виъ кӀант хилла, оцу виъ кӀантах хьадойла тхо. Цара 20 хиг волуш жима саг ву, иштта массо а, цара массара вовшах а кхеттина иштта. Цара гӀо а деш, хаза нехан санна чӀогӀа гӀо а дира, цара гӀо дина ца хилахь, бакъдерг аьлча, сан ницкъ кхочуш болуш хӀума а дацара. Иштта хӀара хьан тӀехь вовшах а яьккхина, ю иштта. Мастер а валийна цара иштта хаза. Суьйличуьра мастерш а балийна цара, тӀаьххьара яьккхира-кх иштта, чуьра дерг, кхидерг, ша дерг, и тӀулг боцург, кхидӀа дерг. Ваьш дина ду иштта, накъостий, тайпана берш а, массо а бахка а баьхкина цара. Цхьана кӀиран иштта болх беш, цара гӀо-накъосталла деш, иштта тӀаьххьара яьккхина. Вай цӀера дӀадохийначул тӀаьхьа кхул Айсалш и дӀогара маьждиг ду, тӀаьххьара даьккхина маьждиг. Иза дохийна дара, доьхна дара, чукхетта дара. И маьждига тодира иза массо а вовшах а кхеттина. Цул тӀаьхьа и тодинчул тӀаьхьа, тӀаккха иштта ойла а йина, иштта меттиг, дай баьхна йолу меттиг, массарна а тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу тӀаьхьенна а шаьш мичара хьадойла а, шайн истори хӀума а ховгйолу дена вай дӀадойлуча а аьлла, цул тӀаьхьа, оцу маьждигал тӀаьхьа, иштта тӀаьхьа яьккхина кхера Дашлакъий гӀала. Йолуш йолчу лардашца билгалдаьлларг айсалашкахь шиъ бен гӀала ца хаиелла. Важерг хӀусамаш, божлаш лаьттина хьакхалагӀаш ю. Го баьккхина хьаьвси тхо, зайла йоза а, шираллин билгалонаш карайой техьа тхайна аьлла. Амма доьттинчу тӀулган ширалла 17-гӀий, 18-гӀий бӀешаренгара гойту. Ахкаштичи генарчу заманера хӀусамаш каро там бара, амма иза сатуьйсучу лаам дуьту вай. Деда ваша окху чу Ӏийна япен церан юкъера граница ду-кх цунах, я хилла, яра окху чу Ӏийна. Яра хӀусамаш вай деда вешин хилла ю. Бухарш хьалха, бухахь божлаш долуш, тӀехь Ӏа Ӏаш, иштта хьешан де вовшо цӀа лакхахь, кхин лакхахь тӀе а долуш, иштта кхо этаж аьрг ду-кх вайн цу хенахь. Хигар иштта хилла окху метталчи. Чу волуш хилла. НеӀ окху метталчи, яра окху неӀ хилла, кхуза чу волуш хилла, кху чуьра хьала. Кхин а цхьа бухар хьала, бухар егга йолуш, кхо этаж иштта. Иштта хилла кху чу. ТӀулг тӀулгана тӀе а буьллуш, лехьа до берца буьртигаш санна, вай амалца дисина дайнарш дендар. Хийла бакъдолчийн тоьшаллаш хьулдина ГӀайбацо, хийла тептар къайладаьккхина историн могӀанаш ца довзийча. Вай Далла хастам бо-кх, кхузара адам махках даьккхинехь а, царах дагадана дерг латто къайладаьккхина хилар. Цецех луьтту деши санна, вай хӀора тӀулг карахь кечош, юхаметтахӀотто хьовсур ду. Яра меттигаш иштта бехаш, ерш меттиг хилла, о метталчи вай Ӏийна болу вай дай, о метталчи дӀайийша, шайн дехне латтоша, хьеле узуша, иштта я меттигаш хилла, иштта гонахь йина жима керта а йолуш, лелийна ерш а вай дай хилла меттигаш ю ерш. Ерш хӀинца ерш гӀала йина яьлла, иштта тӀаьхьа яьлла ду, иштта ницкъ ца кхочуш, цӀа чунна иштта дӀалаьцна ю хӀинцачул тӀаьхьа, хӀара хьан меттиг хьан цӀана а йина, иштта хаза хьан то а йина, я меттиг а кху метта хаза, иштта кху метталчи а кхин цхьа жима хӀусам еш, чай мала а, яй боккхуш тӀевогӀуш хьешан дина, охьахаа а, иштта и меттиг а иштта я, иштта Ӏалашо йолуш иза а ду. ТӀаккха яра вай дай хилла йолу, мел йолу меттиг хьан цӀана а йина, хьан билгал а йоккхуш, иштта цхьа дуккха адам лелаза, адам даза дика хан ма юй кхуза. Иштта Дала мукъалахь, хаза хьан вогӀучунна а, охьахаа а, самукъадаккха тӀевогӀуш хьешан ден паргӀато хилийта а, бухар болчарна юьхькӀам хилийта а, Дала мукъалахь, иштта меттиг дика хьан цӀана а йина, иштта яра тӀаьхьа яьккхина, иштта и нигат ду Дала мукъалахь. Лаьмнашкахь ког биллал а меттиг яц эца дийна лелаза. ХӀора боьра, чӀож, корта, дакъаш, акъарий, тогӀи, шен-шен хилам, истори да волуш ю кхузахь. Лаьттана къоьлла а ловш, тӀулгашца лулахалла а доькъуш, баьхна болу церан гӀиллакх чӀогӀа а, низам луьра а хаало. Сила йолу меттиг чулаца, цунна гурахьа керт йотта, тӀопхьерийн говза нах оьшу, уьш лаца а, кхаба а, рицкъан шорталла а. Хьола да ца хилча, гӀалин тхевнаш хьалаэхийта хало хилла ламарошна. Шайн самарздинчу царна баха хан луш хиллехь, цара дашо гӀаланаш а, бӀаьвнаш а йоьттина хаалур яра кхуза. Кху Айсал юрт, гӀала, ши гӀала хилла, цхьаъ Дашлакъи гӀали, яра шолгӀа гира Хасболти гӀала хилла. Яра а дехьа ога жима хестан ду окхунна шен лаьтташ, вай цӀе дӀадохийчхьана кхин чу Ӏийна а ваьхна саг вац окху чу. Шас Хасболти тӀаьхьенах болуш болу, дуккха йоккха тӀаьхьа а йолуш ю цунна, и шин дера иштта юха хьала меттахӀотта дагахь иштта нигат долуш бу иша, иштта хьабаьхкина шайна цхьацца бина кечамаш бу цара кху метталчи. Иштта Дала мукъалахь, Дала пурба лахь, иштта тӀаьхьа яккха меттахӀотта нигат долуш бу уьш Дала мукъалахь. Айсалашкан Ӏиллар осухин аьрру агӀорхьа ду. Малхбузехьа дойничу ю, къилбаседехьа велах, кхоьрга, къилбехьа бици а, кхерий тӀе а, малхбалехьа кӀербита а, кӀербичу а. Дуьххьара и цӀераш йохуш хезча, цхьаболчарна-м лерсина карзах хехийра цунах. Охьа вайн дӀатаръелла пхьераш ма-хиллара, шен заманчохь йоккхуш хезча, дагна хьаам хуьлуш тайпана векалш баьхна нохчийн кӀотарш хилла уьш. Голландчаша йоккха шахьар хилла кхера, йоккха голландчаша, оккха голландчаша чу йогӀуша, Айсалхий, Акхбасий, Кхоьргий, КӀербит, КӀербич ю, Моччах, Ӏамитий, Учакха, иштта кхидӀа иштта юьрташ хилла кхуза. Ӏаш болчу заманчу шайх кийга къахьегна бен дан а ца хилла, кхера мала а ца хилла, шо хи да лахахь гена чу вас веш. Онда къахьега дезаш хилла-кх. ТӀаккха синтарш хӀинца хьалайолу йолу синтарш, я кегий синтарш хӀинца тӀаьхьа хьалайолу, ну, денана. Царна дуккха цуьнга ладегӀна ву со, деда хьалхе, со дуккха жима волуш дӀаваьлла. Денена цунна а дуккха хӀума хаьара, кхузара, кхуза Ӏийна а, кхузара яьхна а, дӀаяхана а яра. Цо дийцарехь, дечкица цхьа жима хало хиллачух тера ду. Цо лакхахь тӀе велхой тайпана нах хилла цига Ӏаш, хьала мохь тухий шайна иштта дечка дезачу хенахь, цара цигара боккха лекха бу и лам, оцу тӀера цара цу меттачи хӀуь алсам хиллачух тера ду, кхагарехь хӀинца вай хьалахьоьжуш онда хӀуь ю цига лакхахь лаьмнашка йолуш. Цара цигара хен хӀума а хада а йой, иштта хьа чу кхуссий, ша керчи чу бохуш, керчин чу ца бенарг, эцу цу дӀабужий, говран тӀехь тосий, хьа такхош, иштта Ӏанах бовлуш, иштта цхьа къахьегаш, иштта шай хьанал къахьегаш, иштта Ӏийна кхера шай кегий къахьегнарг бен кхера, я мала а ца хилла. Кхуза къаьстина, кхуза хьалайолуш йолу хӀума, картол чӀогӀа къаьстина, чӀогӀа хаза цхьа дика картол йолуш хилла кхуза. И картол кхиа а йой, картол елош хилла кхуза лаьцна доккхуш долу хӀуманна. Картол хьала а йоккху, цунах и картол Ӏалаша а йой, гуьйранна и картол а эций, иштта дӀабоьдуш хилла и некъ. Шалажи хилла-кх цхьана хенахь вай махка уггар йоккхо ю ала а мега долуш базар. Иштта оцу телча тӀе телча дехки, оцу телча чу юхки, и картолаш а эций, оцу Шалажи базар а боьлхий, мукхаца, кӀаца, дамца, ахьарца, и санна йолчу хӀуманца царна оцу лахахь Ӏаш болуш, лахахь Ӏийна болуш нахаца царна и картол хийца а хийцаш. Иштта оцу хӀуманца царна хене бовлуш хилла-кх уьш. Иза хилла-кх церан даар. ТӀаккха даьхни хӀума а хилла кхеран, шайн лаьтта доккхуш, жижиг хӀума а хилла, тӀаккха дам дерг, ахьар дерг, кӀа дерг, мукх берг, иза цигара картол царна хийцаш хилла-кх цара. Хийлаза а тхайн талламан экспедицешкахь тидо йина ас. ХӀокху лаьмнаш долуш долчуьнца массо а хӀума сийлалле дуьллуш хуьлу. Цкъа делахь кхузахь баьхначу адамийн амалца доьзна хиг хир ду иза, шолгӀа а цара лайначу баланца. Муьлхха а Ӏедалдарах, иштта а гӀаддаро Ӏаьвдина лаьттинчу царех къа ца хеташ, адамийн яьлла аьлча а Ӏадор волуш, эрчо гина кху лаьмнашна. ТӀаьхьарчу хиламо а, лаххьина кхузара бух эцна доьдай а дагахь, махках баьхначийн эс данза ду. Церан декъахь Ӏелин дехой а хилла. Лазаме делахь а, юх-юха а вайн дагалецаме дуьллу и де. Вай къам цӀера арадоккхучу хенахь, баккхийчара дийцарехь, метталчий гул а бина, иштта дӀа а бигина, оцу агӀор дӀабоьдуш болу некъа царна, гӀашло некъа царна гӀаш дӀа а бигина, цу метталчий Алкун олуш меттиг хилла ю ГӀалгӀайчу. Цига дӀа а бигина, цига иштта машинаш тӀе а боьттина. Цигара дӀа, иштта дӀа цӀера дӀадохийна, иштта дӀадигара шаьш. Олар шийла Ӏа хиллачух тера ду иза хьан дийцарехь. Боккха бала лайна цара. Денанас дийцара иза. Ши кӀант хилла, вайн дедай, вай денен ши кӀант хилла. Цхьаъ шиъ марволла везаш, ша дӀаваха ца луш, цхьа кӀант ша шен гиввеллина дӀавуьгуш, важа гиввелла ца луш ша дӀайоьдучу хенахь, иштта вай нохчийн Ӏадаташкахь, лахь винна юьртара мел верг, воккхаверг, жимаверг дӀавуьгуш, эхь бехк лелан дедас шен кӀант, вай деваша хуьлу иза, воккхаверг, марволуш ца хилла, важа ло юкъа дӀаволуш хиллачух тера вац. Баккхий нах, гергара нах, иштта бехке нах хилла вай нохчийн Ӏадаташкахь догӀуш доцуш дена. Вай дӀадохош хиллехь, мел чӀогӀа халонга шаьш хиллехь а, нохчалла а, шайн оьздангалла а, тӀаккха иштта вай юкъе долуш долу гӀиллакх, эхь бехк а лелош хилла-кх вай дайша. Ишар йоцу дукхачу хӀуманийн тешаш, айсалашкара кешнийн кертара чарташ. Мел ехар цхьанна а тӀехь йоза ца карий тхуна. Башха философи гӀотта кху хьарамахь. ЦӀераш хьашт яц, церан дуьнен чохь бисна дика белхаш а, Ӏамал, оьзда гӀиллакхаш бен. Ша верг цхьана хьолехь ву, тӀегӀанаш йоцуш. Тамашийна дерг ду уьш дӀа а бахана вай дуьсур ду моттар. Дуьнен чохь кхоччуш хир ду аьлла теша мега дерг цхьа Ӏожалла ю. И шайна тӀелаьцна кхара, йохьах ца бухуш. ХӀинца вай оцу Айсал юьртара жимма цхьа 100 метр лакхенна хьаладовла ду вай. Хьаладовла яра, иштта, вай юьрт юьллучу хенахь, цу хенахь, цу заман чохь дуьххьара хилла долу кешнаш ду вай, цӀе дӀадохадалехь, иштта нах дӀабухкуш хилла кхуза. Вай де да, иза дӀавоьллина чурт ду окху кертахь. Окху чарташ йоза ца хилар вай иштта билгалдеш ду-кх, ерш иштта дика генархьа шира кешнаш хилар. Цхьа а чурт яздина, цхьа а йоза а дац окху тӀе. ХӀинца Ӏанкъел дахалехь, Дала мукъалахь иштта, къухха а кху кертара иштта цхьа жима киг тухуш, хьан цӀана а деш, я кешнаш, гӀаланаш еш, маьждиг деш, кхин деш, кхидолу белхашна ницкъ ца кхочуш, иштта хан яьлла, иштта Ӏанкъел дахалехь, Дала мукъалахь иштта, иштта галдаьлла долу чурт хьан нисса а деш, къух хӀума а дӀа а йоккхуш, иштта тӀевогӀучунна, иштта доӀа дан а, веллачун мел бала а, иштта яра кешнашка хьацӀандан, и нигат ду, Дала мукъалахь. Вайна Дала елла йоккха хазна ю нохчийн лаьмнаш. БӀешерашкахь хӀокхахь хьанал къа а хьоьгуш баьхна вай дай а. Цара мохк ларбина, дай гӀиллакхаш а лелийна, вониг дӀа а туьттуш, диканиг тӀе а эцна. Оьшург, пайденна дерг тӀаьхьалонна а дуьтуш. ГаланчӀож иза туьйранийн мохк бу, шен чохь Ӏаламан хазна, къовламийн низам, бакъдерг хьулдина лаьмнаш долуш. Нуьцкъале амал йолуш мохк бу иза, дуй меттан къонахийн дош лелла. Тахана а цу заман лар янза ю. Дийцарехь доцуш дуьйналле адамаш хиларан тоьшалла бӀаьвнах дисина баххаш а гӀалин лардаш ю. Кхузара дӀадигина бераш таханлера къаной бу. Церан эсехь диснарг меза гергарлонийн уьйраш а, тӀулгаш юккъехь дӀаяхана бералла а, хала дахар а. И мел хала хиллехь а, кху махкахь къаьстина Ӏен ца лиъна-кх царна. ХӀинцачул а 75 шо хьалха хадийна зӀе кхин ца хӀоттуш, аренна тӀехь баха бисна уьш. Амма тахана а церан берийн берашна маршо ю, хӀара мохк кхио а, дайх йисина хӀусамаш юхаметта етто а, кешнийн кечаш цӀанъян а. Цу паргӀатоне сатуьйсуш хийла да виси кху лаьмнех хьега. Таханенна оха юьхьарлаьцна Ӏалашо ерза юьйли. МаьркӀажа бода къовлабалале аьлла, юхадерза деттали тхо. Амма вайн къастар дукха хьелур дац. Юкъ-кӀирнахь шун аьтто хир бу кхин а керла меттигаш йовза а, тхоьца цхьаьна и меттигаш талла а. ЛадоьгӀна а Ӏе, Ӏадика йойла шун. Маршалла.